Айсен Хөөдөрөк олоҥхотугар туох кэпсэнэрий диэнтэн саҕалаан, ыччат дьон олоҥхону төһө билэллэрин тургутан көрүү олоҥхо квиз быһыытынан тэрилиннэ. Бу Хибер аатынан кииҥҥэ Хунтардаах кииҥҥэ биһиэхэ иккис төгүлүн тылына быйыл. Ол курдук быйылгы түһүмэхпит, быйылгы күрэспит олус интэриэһинэйдик уонна олус сэргэхтик ааста. Ол курдук хас түһүмэхпит аайы аллараа саҕалаан Орто дойду, Үөһэ дойду диэҥҥэ арааран оонньоттубут. Быйылгы кыттааччыларбыт барыта алта хамаанда кытынна. Олор былырыын буол түөрт хамаанда кыттыбыт буола, быйыл алта хамаанда кытынна. Тургутууга алта хамаанда көхтөөх кыттыыны ылан олоҥхону иһиттилэр, тылтай түһүмэххэ олоҥхо аатын сааһылаатылар, өркөн өйгө ыйытыктарга хоруйдаатылар, билбэтчэйгэ олоҥхону ойуулаан көрдүлэр, хара дьааһыкка туох кистэнэ сытарын быһаардылар. Хопуппутуттан олус үөрэбит уонна аныгыс кыһылга эмиэ кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Оонньууну уонна олоҥхо квиз оонньуутун отут төһө сэргээтигит, сөбүлээтигит? Туох интэриэһинэй баарый тулы? Сөбүлээн табар төшү баайы ити хаам сөбүлээппит диэн аллараа дойду, орто дойду уонна үөһэ дойду диэн үчүгэй баай токуйдаабыттар эбит. Уонна түһүмэхтэр олус үчүгэй. Хаамай үчүгэй уонна ыарахан түһүмэх диэн орто дойдуга ити то наушник кэтэн баран хайаан билбэтчэй диэн. Сибиэрэп киинэ былырыыҥҥыттан саҕалаан Сыахай диэн олоҥхо дьоруойдарын куукула оҥорон күн сиригэр көрдөрүү күрэһин биллэрэн ыытар. Быйыл биһиги бу күрэһинэн хаҕалаатыбыт. Отоман уопсай булна аҕыс киһи урттарда. Хэп он иһинэн буоллаҕынан оҕо уонна олоҥхо диэн бырайыагынан олоҥхо истиитэ буолар, оҕо кииннэммит библиотекэтэ Дьулуйа Ньургун Боотур олоҥхону кэпсиэхтээх. Сунтаар киин библиотеката биир дойдулаахпыт Тимофей Степанов аҕыһуон сылгар аналлаах олоҥхо хартыыналарын тилиннэр диэн күрэһи тэрийэр. Олоҥхо хартыынатын тилиннэр диэн күрэс биллэрбиппит хэтини хэттэ күнүттэн. Бүгүн туругунан барыта уонча үлэ киирдэ. Хаамай элбэх үлэ буоллаҕына Томполууһуттан, Орто Халыматтан уонна Хунтаартан киирдилэр. Олоҥхо барҕа байбыт. Ону ыччат дьон өйдөөн, тобулан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хааллардаҕына улахан ситиһии. Тускуана Горохова-Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар.